Amen. Solo, Group song, Sang, Camrualnak an rak ngei lai, thawngṭha chim, Pu Za ka si lai, donghnak thlacam, Bible kha biak caan cang ding a si lai. Salm 105, khatnak. Bawipa, Bawipa sinah lawmhnak bia chim u, a lianngannak kha thanh u, cun a tuahmi thil kha miphun vialte hna u. Amen. Mi Bawipa min thiang kan thangṭhat. Ka Pa mi tlang mi lam ṭha kan hruai i kan kilven i ti lam cang na ruang ka Pa kan caan caan kan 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 lo thangṭhat. Ka Pa tuzaan kan kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan lawng kan sin ka kan cang Bawipa le Pathian. Midang bawmh le thazaang bawmh thazaang thazaang pek hi Khrih nawlbia biak Mi le mi kar ruangah sualtu cu lunglawmmi an si dah Pathian nih tufa an ti hna lai. Lunglennak nih pum kha a damter, sihmanhsehlaw mah chuahnak cu kan zaw zungzal a si. 34 a hme riat. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah cungah him te a ummi cu an lung a lung. Chungah thonghra zong an thi ko lai, sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh na tong lai lo. Ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak i tuzaan caan ah khuami hna hmunkhat te ah amah Pathian thangṭhat ko dingin kan nun lam a kan hruaitu a hmasa bik ah kan Pathian min si ko seh. Thawngṭha cu zeihmanh ka ngei lo. Khuami khatung te kan ngei lai ti bia kha kan von pher lengmang i a rak ceu ceu ahhin te hmailei ahcun a si khawh chung tein zuamtu kha kan rak zuam hna lai. Amah Pathian thangṭhat hi zeibantuk in dah a ṭhat timi le keimah nakin a thei deuh deuhmi lawng te nan si. Te hna hmailei a ṭhannak cungah zeidang nakin amah Pathian hi ai petu le amah Pathian sinah hin komhnak bia chim thiammi hi si ko hna usih ti kha fate ram ah tam lo te phan ngai mi cu mi kan lo kan dam kum ti la lai cu ni cu ti cu kan lai ca zong khan a tha kan ko lai cun cu si loin pakhat te kan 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 hna cu cu ti ummi Ka u kha thawngsiam kha hi ICU si te kha. Le kei sanglei in ka rak ding ve lai i sanglam tampi thawng kha caan kan hmang kan vun thawng hna lo i sii le midang nih kan vun hman caah thawngthanhnak zong kha kan rak ngei kho lo. Nangmah le nan khua cio te khan thawngthanh te ko mu ti khan kan ti. Tampi ngei. Cun ahcun ngai i solo sak lio ah khan Islam nih khan program kan hon piak lai. Program caah khan thang zong an thla cam chih te lai. Kan min. Amen. Amen. ṭha kan hruai i vawlei nih a chuahpimi harsatnak phunchim vialte chungin a kan kilvengtu kan Pathian a si caah kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan khuami Khat voikhat tuk kan ti ko nain tuzaan ni ah sok hi Pu Win kan pa te Maluri pakhat hika an fang sang chinchin mi nan si ko. Asinatein minung tam le tlawm ah khan Pathian cu zeitik hmanh ah lai a rel lo i minung kan tam ah siseh kan tlawm ah siseh zeitik hmanh ah Pathian nih nan tam nan tlawm tiah zeitik hmanh ah lai a kan rel lo i tuzan caan zongah an thiang ko ding in caan ṭha kan phan caah hin kan kan hmailei caan ah cun hmailei caan ah cun sangdang i ummi tete zong hi thazaang chuah le unau a hleice kanmah phun phun he minung kan tam ve. Angpang he hin ai lunglal nawn kan si lo. Natein bubu he san a kai lo bikmi kan si. Vawlei lei lawnglawng ah hin thazaang kan chuah i Pathian thangṭhatnak thazaang kan chuah ko lo. Hihi kan i ton caan le Bianuam caan kan ngeih ahcun ka ka chim ṭheo. Bia zongah siseh, a ram dang i kan i ton zongah hin ka chim ṭheomi si. Vawlei lei i thazaang suah cu a ṭha tuk ve ko, khuami funtonnak ah a ṭha bakmi si. Asinain tein a kan ngeitu, a kan sertu, kan nunnak ah zeizong te a ngeitu cu kan biakmi Pathian a si. Pathian thangṭhat hna hi kan huam lo ahcun zeitindah kan si ko lai ti le voi tampi cu ka chim lengmang. Biakinn he ai nai deuh lai Efesa chung ta si lai i cu kan nun ah hin Bawipa ai lo hnga maw ti hi a si. Nitin ti kan nunnak ah hin Pathian nih minung hi a kan ser i a kan sermi minung hi amah muisam keng in a kan ser. Sihmanhsehlaw cu a kan ser ciami minung Fapa Jesuh Khrih kan cangmi minung cu vawlei a si i kan nun chung te ah hin Bawipa ai lawm ve hnga maw? Kan nunnak ah Bawipa ai lawm lo a si si ahcun a kan sertu Pathian a thluachuah zong cu a co ding ko ding kan si lo. Cucaah cun Bawipa a lawmtertu nun kan si ding kha tuzaan caan ah hin tlang tar kan duhmi si. Panga panga kan rak rel lai. Bawipa a lawmtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmtertu thil kha kawl i zuam u. Cun Filipi pahnih ah khan ka rak rel ṭhan lai. Kan fial duhmi hna kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u, ti kha a si. Cucu tuzan ah lak ka dingmi cu Bawipa a lawmtertu thil hi kawl i zuam hna u sih law Bawipa kan cung i ai lawm lo ahcun vawlei cung i kan nun chan hi nun man ngei lo bantuk kan si lai ti hi tlang ta ka duhmi si. Cun pakhat ka van rel ṭhan lai. Joshua Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Ka relmi hi mithiang pawl nih Efesa khuami an si ah Filipi khuami an si ah Efesa pa mithiang pawl nih ca a kuatmi hna si i Filipi chung i ka ram ka van relmi kha Paul nih thonginn chung i a um lio ah Filipi khua hi Europe ram chung i a ummi a si. Hmasa bik tiah Europe ram chung i Europe ram chungah hin Filipi khua hi Khrihfabu a hmasa bik te ai lawmhnak khua a si. Hi cucu cu tuzan i ka van relmi hi Paul nih hin a Khrihfabu a fawinak ah kan chim si ahcun a member kan ti lai cu. Cu hna cu thonginn chung i hri le hreng he a um lio ah ca a kuatmi hna si. Hi cu ahcun Paul nih hin Profet deu le fawinak kan kan chim si ahcun thawngṭha dik lo a forhtu kan ti lai cu. Thawngṭha dik lo a forhtu hna kan hna pawl kha Filipi khua chungah thawngṭha chim cuahmah in thawngṭha tam kan ti kha thawnginn chungin a rak theih i a min a fawinak kong chim khan a member pawl kan ti lai cu kha Filipi khua i a ummi Khrihfabu kha Paul nih thawnginn chungin ca a kuatmi hna si. Tuzan caan ah hin chim ka duhmi cu nangmah le keimah kan nih khomi vialte hna zong hi hi Paul i cakuat nih hin a kan kuat ve mi kan si ti kha a thar in kan i theihternak a hna si. A ruang cu kan tuahmi hi Pathian dawtnak ruangah Pathian zaangfahnak ruangah khoika hmun le hma paoh ah kan i ṭhat. Malaysia zongah kan um, Mizo zongah kan um, ya US ram, Australia, a phun zakip ah kan i ṭhat. Asinain cu chung tein van chim ka duh cu kan Malaysia hika hmun te um vialte hna zong nih hin lungthin ah siseh kan tuahmi thil kip ah hin phun te tonnak lungthin kan ngeih a hau. Zumtu a nu a pa kan si kan ti ṭung i mah khua asiloah mah u mah nau asiloah so le ven a si ah kan khuami te kan si kha timi lungthin nei ṭung loin zumtu ka si zumtu ṭha ka si a tehte ṭha ka si ti i kan dir lengmang mi hi amah lawng hi zumhnak a si. Cucaah caan ah chim ka duhmi cu kan miphun vialte zong nih lungthin ah i hngat hna usih. Malaysia kan cawn kan cangnak ram ah siseh, mi khua dang le mi pengpeng in si hna seh, kan biachim hin hramhram cu an phun tongmi a ṭha i hramhram cu an tongmi a ṭha timi cawn awk tlak tein kan tuahmi vialte hna zong hi lungrual kan herh. A liamcia caan ah kan lung ai rual lo ti kha ka chim duhmi ka si loin hi bu thil lei zongah kan lung ai rual i hmailei ah kar kan hlang chinchin i hmai kan kan si si ahcun hika hmun kan hna Malaysia ram ah khua kan sak zongah hin khua kan saknak zongah an Pathian nih an umpi lai i kan khuatuang in siseh kan sangram tiang in kan khua hawi hna nih zohchun awk tlak in kan nun hi a ṭhang hrimhrim lai ti kha van chim ka duhmi si. Efesa chungin kan kan Bawipa a langhtertu thil kha kawl i zuam hna u tiah kan ti. Bawipa a langhtertu thil cu zeidah a si hnga tiah cun vawlei in ruah tikah Bawipa a langhtertu thil hi vawlei thil in sui ngun chawva maw asiloah na nunnak in von ti usih law kei hawi lai ah ah kha in pa Pathian sinah hin na ṭhathnemnak san na theihnak te va chim tuah tiah ka hal lo. Atu ah hin 30 le kum kua lam ka kal le ka ka si cang i hi vialte kum caan ka hman chungah hin Pathian caan a ṭhatnak hi samhang lo kan ko. Hi pumpak pakhat cio kan tuahmi vialte nih hin Bawipa a ṭhatnak, Bawipa caah san kan tlaihnak, Bawipa caah kei hi Pathian ṭha ka si ko tiah i hngal sak awk in Bawipa sinah i porhlawt awk tlak in kan nun hi kan hmang khomi hohmanh kan um lo. Pathian dawtnak ruangah kan dam kho ve si. Kan tuahmi hi zoh hna i zoh hmanh si lo. I zoh i zoh hmanh si lo, i check hna hmanh si lo. Mizaw kha ka chim sual si le ka ngaithiam ko. Pathian nih hman taktak Pathian nih ah anih cu hman ko ee, anih cu ti awk tlak kan um lo. Cucaah cun kan khuami hi bia kan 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 khuami hi thazaang kan chuah a hau, kan lung ai ruat a hau. Lungrual cu teinak a si. Kan lung ai. Ai bun lo e kan lakah daihnak maw asiloah ka minung hawi nih thil ṭha ka tuahmi hi an theih sual lai hei ti bantuk maw asiloah mi nakin tlawmpal te kan kan si kho lo ruangah maw asilole kan minung hawi nih an phak lo bik an phak ruangah maw i uanthlar lio pakhat men a um lo vawlei ah hin. Cucaah cun hi ah hawi kan vialte hna nan nunnak ah kan nunnak ah lungrualnak tak ti lo cun kan lungrualmi hi zeidah kan nunnak a um lo. Cucaah caah chim lo ka sia a herh bak cu kan tuah mi sport lei ka si. Mi sport lei ka ka ruah lengmang e atu tiang te ka ruah kha a dam ko. Kan khuami hi ka zoh hna i mino tam taktak an um ko. Aa hna sehlaw mino mi vialte nih hin mi kanmah mi peng ah hin a kan do tuk mi saupi caan ka lak hi a hau ka ruat ko. Mino paohpaoh he caan lak bang in kan chung te he i pum khawh an si lo. Training i tuah sehlaw mi ngai hin a homi he kan do ko lai timi ruahnak he ka nei ko. I ka lungfahnak kha a um kho bak lo. I tuzan caan zongah chim ka duhmi cu mino kan si ah upa kan si ah nan lung cu fak ṭheo lai dah ka ti. Mi le sport tai le kum tin te tu e COVID a suak caan kha pe dah ti lo cu nan zoh kho lai dah ka ti. Hi kha chungah kan kan khumi hi kan zoh lengmang cio. A tel zong cu kan i tel, asinain zeitik hmanh ah mi cungcuang an si bal lo. Cucaah cun kan khumi hi tuzan ah von in sawm kan duhmi hna cu tuzan hrimhrim ah hin chim ka duhmi cu ka lungfah ruangah khan lungrual he kan herh. Hi lungrual timi cu zeidang pipa i va cawlcang le zeidang pipa i va ṭhut va to kha a si lo. Kan lung ai rual a hau. Upa te nih cutin an kan tiah aw, khatin an tiah aw ti kha a hau. Hi cu ahcun nangmah pumpak hrimhrim nai tel a hau i keimah pumpak hrimhrim zong nang kai tel a hau. Hi cucu cu lungrual kan timi cu cucu cu lungrual cu a si ko. Kan lung ai rual ahcun hmailei ahcun kan khuami hi mino an von rel na cim ang kan na tam taktak an tlangval hawi tam taktak an ka ruah le ah mino tam tuk pei tu hi mino mino mi hi kan khuami mi ko ke sini kan kan lo Bible mi kan tan ko zei kan si a ruang mi te cu kan lung ai rual a hau mi e support te kan tuah lai ti ahcun Akasa kama lawng lawng ka rin lo in kan zah ti te kan ruah e cuti tein cun kan rual a hau. Vawlei lei i kan lung ai rual lawng kha a za maw ti ahcun za hlah e. Vawlei lawng vawlei lei i kan lung ai rual lawng lawng kha a za lo. Biaknak lei zongah sertu Pathian a si bantukin a kan ngeitu Pathian a si bantukin kan lung ai rual ve a hau. Mi sia, RC in sia, UBC in sia, khoika paoh ah zohchunh awk tlak tein kan mi kan ram i a zei paoh tiah kan nunnak i kan i bawmh a hau ti te zong kha biapeh par ah vun chim chih ka duhmi si. Tuzan caan ah pakhat tein van langhter ka duhmi cu Joshua Joshua cauk kan Joshua cauk hi Israel mi hna an konglam le Israel mi hna tuanbia a si. Hi a tam deuh hi thawngṭha an chimnak zong ah siseh, cun Baibal ca an relnak zong ah siseh, cun Laiholh i an lehmi zei kan ti lai Facebook chung i an tarmi chung zong ah khin nan theih ko lai. Kanaan ram Israel mi nih an phaknak hi tuanbia hi a theimi tampi kan um. Cucaah cun a dih a dih lio tein ka chim lai lo e. Khi chungah khin van langhter a duhmi cu ka tlangtar van te kha Kan nunnak ah Bawipa ai lawm lo si si ahcun Pathian nih a thimmi Israel mi hna kha Exodus kan rel tikah fiang tein a langmi si. Kha hmanh kha Pathian nih ka mi Israel tiah a ti ko hna natein Kanaan ram an phak i an co ah khan zei can dah an rauh i cun Kanaan ram an phak ah khan direct in ma Kanaan ram an phak i cun khat ram ah an um ti tiang lawng kha si lo khan Israel mi hna kha Moses nih a hruai lai. Moses a thih hnu ah khan atu ka van relmi Joshua kha a si i Joshua nih a hruaimi hna cungah hin Pathian thimmi minung miphun an si ko natein an lakah thil a ummi hi Baibal ca kan rel ah kan hrial sual si si ahcun kan lakah thil kal ning si lo e. Hi an tuanbia hi kan zoh lengmang tikah Israel miphun cu Joshua nih a hruai hna. Joshua nih a hruaimi hna Israel cu Jordan tiva an tan i Kanaan ram co dingin an fuh lio ah khan harnak a phunphun an tong. Cu harnak cu Pathian duh lomi thil an tuah ruangah a si. Caan caan ah pakhat tein kan langhter ka duhmi cu Jericho khua an tuk lai ah khan Jericho khua an tuk lai ah khan Joshua nih ramngiatu minung pahnih a hun thlah hna i cu ramngiatu hna nih cun cu ramngiatu hna nih cun minung sinak nih cun ramngiatu an si bantukin paṭhawng asiloah mirum asiloah Jericho khua i milianngan asiloah Jericho khua i khuabawi asiloah thil pe khomi le an ti lai cu an fuk maw tiah an fuk lo. Jericho khua i misual nih kawhhlang nu Rahab kha an fuk i Rahab inn ah an lut tikah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hi cucaah cun tuzan chan ah kan langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin nangmah le keimah zong sualnak nih a kan nenh men ko lai. Sualnak a phun nih a kan nenh men ko lai. Asinain cu sualnak cu Pa Pathian nih nang cu na sual tuk tiah hlawtmi kan si hrimhrim lo. Cucaah cun misual lo Pathian si. Amah vialte cu Pathian ram kan kan nunnak Bawipa lawmhtertu hi philh hna hlah usih. Bawipa a lawmhtertu nun tu hi nei hna usih ti kha kan chawn kan duh hna sih. Rahab inn ah an tlung i Jericho khuami hna cu Jericho khua ah mingiatu an ra ti kha an theih tikah mingiatu an ra ti kha an theih tikah an ing kho lo i mingiatu hna tlai ding le that dingah Jericho khuami hna kha an rong i Rahab inn ah cun Rahab nih misual an rong i hi mingiatu hna hi an tlaih hna ahcun ti kha lungput a ngei i a tlaih hna. Rahab nih Rahab cu hlawhhlang a si. Hlawhhlang a si sinain a hlen hna tikah cu Jericho khuami hna cu Jericho khua hauleng ah an dawi hna i cu an dawi hna le cangka tein Rahab nih ai fiang mi a uar taktakmi cu Rahab nih hihi mi ramngiatu hna hi Pathian inn an si ti kha fiang tein a hmuh hna. Fiang tein a hmuh hna tikah biakamnak ka cungah ser u, biakamnak ka cungah ser u, biakamnak ka cungah ser lo ahcun kan thlah hna lai lo tiah a ti. Hi cu ve bantuk cun Joshua nih a thlahmi hna Jericho khua i ramngiatu hna cu nih cun Rahab cu ṭha tein bia an kamh i bia an kamhmi cu zeitindah an ti ti si ahcun Rahab cu hika Jericho khua tuk timi kan rat tikah hin Jericho khua tuk timi kan rat tikah hin nangmah na innchungkhar siseh, na ṭale si hna seh, na pa innchungkhar si hna seh, hika inn chungah hin kutka nan khar lai i nan in lai. Cun hmelchunhnak caah thlalang awng ah hin thil sen paoh a senmi nan rak zar lai tiah Joshua nih a thlahmi hna pahnih nih khan kawhhran Rahab kha bia an biak ta i cucu cun bia a kamh. bia an kau le cangka tein khan cu nawlngeitu hna cu Rahab nih khan a thlah hna i dairang in Joshua le a mi hna sinah khan va kir hna u, zeicahtiah an bawinu hna kha an ra kir rih lo ti kha fiang tein a chimh hna i cuticun hmunhma ah an ro chung ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cu ve bantukin tuzan caan ah chim ka duhmi cu ka chim cang bantuk khan zei bantuk sualnak nei u sih law cu sualnak cu Pa Pathian nih ngaihthiam kho lo mi a um lo. Fapa Jesuh Khrih nih tlanh cangmi fale kan si. Asinain tein nangmah le keimah nih Bawipa a lam kan thil kha kan kawl a hau. Kan nun kan i ngaichih a hau. Thil ṭhalo kan tuahmi chung khan kan i mer i amah Pathian kan fuh a hau. Tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu na nunnak ah zeitin dah an nenh, zei bantuk harnak nih dah an nenh. Pa Pathian dawtnak nih cun an hlaw lo maw? Zei bantuk thilrinak nih an nenh sehlaw Pa Pathian a dawtnak nih cun an hlaw lo ti kha chim ka duhmi si. Cun Jericho khua in an hung kir tikah Jericho khua i a thlahmi hna cu ni cun Joshua cu fiang tein an chim i Jericho khuasung i a ummi ralkap bu a ṭhawng ṭhawng vialte hna kha harnak le phannak le khahnak kong le an tonmi thil vialte kha Joshua cu fiang tein an chim dih. Hi cu ve bantukin Joshua le a ralkap hna nih Pathian nih a ṭhutmi hna tein khan Jericho khua cu an tuk i Hawi tein an tei ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Asinain Jericho khua hmanh a tei khomi Israel miphun Joshua nih a hruaimi hna kha an tluang lai maw ti ahcun tluannak lam cu lawng lawng cun a tluang thai lo. Jericho khua an tuk ni khan Ai khua khuami te an pawng i a ummi Jericho khua pawng i a ummi Ai khua kha tuk ṭhan dingin an i tim. Rongngiatu an thlah hna. Jericho khua a thlah bantuk khan rongngiatu Joshua nih a hun thlah ve hna. Asinain rongngiatu nih khan zei an ti ti ahcun Ai khua cu khuahme te a si. Hika hmun i na ralkap kan zapi te kal a hau lai lo. Asinain na ralkap chungin minung thong hnih maw, thong thum tluk maw, cucu cu hun thlah hna law Ai khua khuahme te cu an tuk lai i an sang dih ko lai tiah hawi te tein an ti. Asinain ai khua kha Joshua le a ralkap nih an tuk ah khan an tei maw tiah cun tei hlah. Joshua nih cun ramngiatu a thlahmi hna nawl cu a zul i a tuk taktak. Minung thong thum a thlah hna i a tuk taktak. Asinain ai khua khuahme te khuasa tlai lo an ti ko nain an tei maw tei hlah. A ralkap Joshua le a ralkap vialte hna cu an dawi hna ti kha fiang tein kan hmuh khomi si. Joshua cauk chung kan rel tikah a lang bakmi si. Hi cucaah cun Pathian dawtmi, Pathian thim cangmi tiah kan nun hi daithlang awk ṭha maw? Ṭha hlah. Kan nih khuami vialte hna zong caan caan ah chim ka duhmi cu na nunnak kan nunnak hi daithlang awk ṭha maw? Ṭha hrimhrim hlah. Kan nunnak hi daithlang awk ṭha lo. Zumtu a mi a fa kan si kan ti cang hnu zong daithlang awk a ṭha hrimhrim lo. Kan umnak hi vawlei a si. Cucaah cun amah Pathian zoh bu tein kan hman hrimhrim kha a hau ti kha chim ka duhmi si. Hi a sinah tein an lakah thil ṭhalo Jericho khua i an tuk lio ah khan thil ṭhalo a tuahtu a um ruangah khan Akhan timi Judah miphun a simi Akhan timi pa nih Jericho khua an tuk lio i thil a tuahmi ruangah khan Joshua le a mipi hna cu sunghnak an hmuhnak kha a si. Asinain Pathian nih Joshua kha a rosun ṭhan tikah Joshua kha a lung a fak tuk. A lung a fak tuk i vawlei ah chun nitlak a bawk ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Chun nitlak in a bawk i Israel mi phun chungin upa deuhdeuh le Joshua kha chun nitlak te vawlei ah an bawk i Pathian sinah thla an cam ti kha fiang tein a langmi si. Mi cucaah cun cucun Joshua cu Pathian nih a rung chawnh i Joshua nan lakah Israel ka minung hna nih an zuar ruangah hi thil hi nan tonmi a si. Mi zapi sinah khan va kal law nan lakah a thiang lomi hodah um? Nan lakah hodah thil ṭhalo a tuah? Pathian nih Joshua kha a chimh i Joshua nih khan a mi vialte hna cu a phunphun ningin a mi hna ningin Joshua nih cun a pumh dih hna i cuti tein cun Joshua nih Akhan cu bia a hal i Akhan nih fiang tein a chimh. Jericho khua kan tuk lio ah khan sui tlang le sui tlang le anmah Jericho khua i an hmuhmi sui tlang hna thlam a thuh hna ti kha fiang tein an hmuh khawhmi si. I cu ahcun Akhan nih khan ṭha tein a sualnak ai phuang i an Israel mi hna phung ahcun an lakah thil sual a tuahmi cu lung in thilak si kha an phung ding a si. I cu ve bantuk te cun Akhan le a chungkhar hna cu lung in tilak in an seh hna i cuticun Israel miphun Joshua nih a hruai hna cu Pathian nih a umpi ṭhan hna i Pathian sinah thla an cam ruangah khan Pathian sin i ngaichih in thla an cam ruangah khan Pathian nih a umpi ṭhan hna ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Kanaan ram Israel mi hna nih Kanaan ram an co ah hin fawi tein Israel mi hna thetse ram ro le ramcar chungah an um. Kum 40 leng an um ti lawng kha si lo khan an kalnak an lamtluan ah hin Pathian nih Joshua na thinphang hlah. Ṭhawng ngai le ralṭha tein um ko, na sinah Bawipa na Pathian a um ko tiah a timi kha Pathian nih cun a umpi maw umpi e, asinain an lakah thil dik lo um ruangah khan Ai khua khuahme te khuasang tlai lo timi te nih khan an rak lo ko hna. Cu ve bantukin tuzan caan langhter ka duhmi cu kan khuami vialte hna zong nih upa pakhat cio kan nunnak ah siseh, nitin te kan tu kan samnak ah siseh, kan lamhruai zumtu zumtu amah Pathian dawtnak a co cangmi ti lawnglawng in si loin nitin te kan kalnak ah siseh, nitin te kan nunnak kan lamtluan ahhin amah Pathian dawtnak le ruat bu tein kalnak kan sung hna si ti kha chim chih ka duhmi si. Cun ka van langhter rih ko lai i Salmon nih a sau tuk ti hin lo te cun ka chim cia bantuk khan ka biahrang ah Bible le kai a siak ve ko ka zoh siak ve ko asinain ka duh ning in ka chim khawh lomi kha tampi a ngan ka si rih. Kan kau ahcun fiang tein a langmi si Genesis a ngan ka si rih. Mi a si. Buanchukcho kong. Hi vawleicung mi an sual tuk ruang i Pathian nih a dang kha cu a dihlak te kha ka ka chim ah khan sau tuk lai caah khan ngai hum lo mi hun ah kan sual ah an te ka chim lai lo. Buanchukcho kong he ka van chim ta lai. Hi buanchukcho hi kan zoh tikah Pathian nih vawleicung mi hi a kan zoh a zoh tikah hi buanchukcho lio ah hin a zoh lengmang tikah buanchukcho ah hin Pathian mit ah vawlei mi hi minung hi sualnak in thahnak kha kan hmuh khawhmi si. I a vung lan lengmang i Pathian nih Noah a chawnh i Noah lawng pakhat in ser law lawng pakhat in ser law Noah hi tlawmpal in bawm bia ta lai. Noah hi kan zoh lengmang tikah a kong hi kan rel lengmang tikah Noah hi Pathian a ṭihmi mipa a si. Hi Pathian nih a run chawnh i Noah lawng ser vawleicung mi hi ka min ah an i tlung ti lo tiah fiang tein a chim. Hi Pathian nih lawng ser ti lawng a si loin lawng ser law thing lakah thing ṭha bikbik kha hmang hna law tiah a ti. Hi thing lakah thing ṭha bikbik kha hmang hna law tiah a ti i a dihlak te kan chim lai lo ka ti bantuk khan kan langhter. Hi chungah hin van langhter ka duhmi cu Noah nih lawng khangaw le khatia saram phuntling amah a fapa le a nupi le a fapa le chungkhar a chungkhar dihlak kan ti lai cu cu vialte na um to khawhnak lawng a sermi kha rel lengmang law hi Genesis pasarih in von rel lengmang law hi Pathian nih Noah lawng sak a fialnak an buat chukcho a in Noah le a chungkhar le saram phuntling a khawh khawh i a thlah hna tiang ah khan Noah nih lawng a sermi hi a mawnghnak ai telnak pakhat hmanh a um lo. Noah nih cuka ah cun a mawngh i cuka ah cun an chuak i ti kha a thleng thluahmah ko nain cuka tlang ah an kai ti mi khoika hmanh ah a um lo. Hi tuzan caan ah chim ka duhmi cu hi Noah kong te hi van langhter ka duhmi cu vawlei cung mi an sual tuk Noah tiah Pathian nih bia a ruah bantukin tuzan caan ah langhter ka duhmi cu Noah le a chungkhar kha an nunnak khan ka chim bantuk khan a tuah ka van chim bantuk khan an ti lawng kha a monghnak rak ser sual hna seh cu Noah nih khuazungza a mongh ngai ti Pathian nih ruahpi a surter lio zong khan a mongh ngai tlang a pah men ko hnga sung lo zong ai sung men ko hnga Pathian biakam kha a thleng kho hnga lo. Asinain Pathian nih Noah lawng sang a thil ah khan a monghnak a fawinak nan chim si si ahcun a steering kha ser a fial si lo. Cuni cuni cu kan langhter ka duhmi cu tuzan caan ah topi vialte hna kan nunnak ah hin nangmah nih a ṭha ti na kalnak ma a tam deuh maw? Pathian duh ning in dah na kal caan dah a tam deuh? Na nunnak hi nangmah tein nai mong i na nunnak hi nangmah tein lam nai hruai i kan nunnak hi kanmah duh ning tein kan uk a si si ahcun kan nun hi ai suk ai khun caan caan tampi um ko lai. Asinain Pa Pathian na zoh i Thiang Thlarau hruainak na na orh a si si ahcun Pathian a chuak aan hruai lai. Cucu cu fiang tein chim khawh a si. Cucaah cun kan nunnak ah hin zeitindah a kan hruai ti kha tuzan caan ah langhter ka duhmi si. Na nunnak hi zeitindah an mong? A fawinak in cun kuak nih an mong sual maw? Asiloah vawlei thil ah vawlei thil nih an mong sual maw? Vawlei a si bantuk an sui nu chawva nih an mong tuk sual maw? Hakkauh nih kan nun an mong tuk sual maw? Cu vialte hna thil cu kaltak hna usih law amah Pathian tu kha hngak ko hna usih ti kha tuzan caan ah von in sawm kan duh hna si. Hi cu ve bantuk in tuzan caan ah kan nunnak hi kanmah tein kan i control i kanmah tein kan i mawngh a si si ahcun kan nun hi a rocar caan tampi lai. Kan nun hi a ro caan tampi a um lai. Cu ve bantukin tuzan caan ah Noah lawng sernak kong ka langhter bantukin tuzan caan zongah a donghnak sharing ai tuah chih lo bantukin nihin ni ah zumtu a mi le a fa vialte hna nih hin kannih khuami hna zong nih kan nun i kanmah te i mong hrimhrim hna hlah usih ti kha nan in sawm chih hna hnga duh hna ce. Kan von lang rih lai. Genesis Pathian nih a hmanmi Genesis 37 ah hin man zoh ding si law Genesis 37 ah cun zeidah kan hmuh khawh ti si si ahcun Pathian zoh in kar hngami kha Jakob i a fapa Joseph nih kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Joseph i a kong a tuanbia cu kan zapi te nih kan theihmi bantukin chim ka duhmi te lawng in a phuat ka te lawng ka van langhter lai. Joseph kha Jakob fapa a si cu kan theih dih. Hi Jakob hi a donghnak tiang kan rel zongah a tam deuh nih cun kan i zapi si ko lai tiah ka hmuhmi si. Asinain tuzan chan ah langhter ka duhmi cu unau a chuahpimi hna kong an zuar ah khan Joseph nun ah vuivainak pakhat te hi Cathiang chungah kan hmuh ti lo. Nang le kei cu vawlei mit in van chim si law nang le kei cu kan kan nau nih a van ah Phaisa maw? Asilole kan u kan nau nih biatak holh ṭhalo kan ti hna seh law nengmang cu dang hmanh kan i harmi lai lo cu. Hi Joseph nun ah a u a chuahpi bak a simi nih hin an zuar hna. Joseph nun ah unau cung ah zawnfahnak zeihmanh a ngei lo. A donghnak kan zoh tikah cun Joseph hi vawlei cungah vawlei cungah ka ti cu a konglam a tuanbia kan zoh lengmang tikah Joseph hi kha a u le an zuarnak a dong maw tiah cun dong hlah ee dong lengmang hlah. Harnak phunphun a tong rih. Egypt ram chung i a um lio i khua a sak chung zongah khan harnak phunphun a tong. Minung sinak i sum khawh lo ding thil zong a tong. Potiphar nupi nih a lem suainak te hna a vong lang dih. Asinatein Joseph nih cun cu vialte cu a nun in ai nunpi i a ka ngeitu, a ka sertu Pathian nih a ka hmuh dih ko ti kha fiang tein a nunnak ah za za in a theih ruangah cu vialte thil cu a hrial. Hi Joseph tuanbia hi kan van zoh lengmang tikah a donghnak ah cun a miphun a simi, a unau a simi, hringtu a pa Jakob a cawmtu dirhmun ai chuah ti kha kan hmuh khawh. Egypt ram chung i a um chung zongah khan an siangpahrang sangtu dirhmun tiang kha Pathian nih a cawisang ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu ve bantukin tuzan caan ah Joseph nun char ka duhmi cu Pathian nih kan duhmi thil hi a hngalhmi ti hi pumpak pakhat cio nih ruat hna usih ti hi tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. Joseph i a nunnak hi kan zoh lengmang tikah a tuanbia kan zoh tikah a nungmi Pathian nih a ka theih dih, a ka hmuh dih, Pathian nih a ka hngalh timi hi a nunnak ah i sehchih hna seh law hlawknak hi kawl ve seh law caan ṭha caan tam tuk a ngei ve ko. Cun i simkalnak caan zong caan tam tuk a ngei ve ko. Asinain kei cu a ka ngeitu Pathian a si. A kilvengtu Pathian a si ti kha a nunnak ah fiang tuk in a hmuh i cu vialte thil cu Joseph nih zeihmanh a tuah lonak kha fiang tein a lang. Cu ve bantukin tuzan caan ah na nunnak ka nunnak ah kan kawl kan za ti kan nunnak ah hin Bawipa ai lawm hi biapi tuk mi si. Kan nunnak ah Bawipa ai lawm lo a si si ahcun vawlei kan si bantukin kan nunnak ah Bawipa ai lawm lo ahcun cucu ṭihnung tuk mi si. Kan nunnak ah Bawipa ai lawm lo a si si ahcun ṭihnung tuk mi si. Ka tlangtar in Bawipa Bawipa kan nun i ai lawm lo ahcun pakhat ten kan lang tam lai. Kuat Samuel chungah a lang ṭhan rihmi cu Kuat Samuel chungah fiang tein a langmi cu Kuat Samuel i kan hmuh khawhmi cu Eli fapa Samuel kha chungah fiang tein a langmi cu zeidah kan hmuh ti si si ahcun mah Israel mi hna a hruaitu hna Pathian thimmi a si ko natein a tluang lomi nun tein kan van zoh ta hna lai. Cucu ho a si ti si si Samuel chungah kan hmuhmi cu Saul nun kha a si. Hi sem hi cauk hi cauk chungah fiang tein a langmi cu hi lio chan ah hin siangpahrang ti hi a um lo. Samuel chan lio ah siangpahrang um lo. Biaceihtu ti cu a um. Asinain a mi Israel mi hna nih siangpahrang kan herh ko, siangpahrang kan pe tiah Samuel sinah atu le tu khan zai ruangah khan Samuel cu Pathian sinah thla a cam i Pathian nih Samuel kha a rochan i Samuel a si si ahcun siangpahrang cu thim piak ko hna ti kha a langmi si. Hi cu ve bantukin Samuel nih cun Siangpahrang cu a thim taktak i a thimpiak taktak hna i anmah ram chungin Benjamin phun a simi Saul kha kum pahra muidawh a si tiah. Baibal nih a langhtermi si. Al lakah pumrua ṭha a cuang hlei khunmi kha a si. Asinain a thimpiak hna tikah Saul nih Pathian Samuel hmangin chiti thuhmi a si ko natein Saul a nunnak hi kan zoh tikah Saul hi a nunnak a donghnak ah hin zeitindah a dongh? Ai dawhmi in ma a dongh maw thil ṭhalo in dah a dongh ti kha tuzan caan ah langhter ka duhmi a si. Pathian Pathian hmanmi profet Samuel nih chiti a thuh ko natein Saul nunnak ah a langmi cu a tuanbia dawhdawh taktak in a lang. Hi tutan chan a langhter ka duhmi cu Pathian thimmi kan si ti hi kan i hlawk bantukin langhter ka duhmi cu Pathian nih thimmi kan si ti lawnglawng kha zaang loin kan nunnak ah hin kan i nunpi hrimhrim kha a herh ti kha ka langhter bantuk khan a miphun Filistin ralkap ralmi hna kut chungah Israel mi chanchuahtu dingah Pathian nih Saul cu a pek hna. A fawi ah kan chim ko lai. Saul cu a pek hna. Asinain Saul nih Saul nih Pathian duhlomi thil a tuah ruangah Profet Samuel nih fiang tein a chimh ko natein Pathian duhlomi thil a tuah ruangah Amalek mi hna a tuknak hna ah Pathian duhlomi thil a tuah ruangah siangpahrang Saul a nunnak ai dawh lo taktakmi si. Hi cucaah cun siangpahrang Saul i a nunnak fiang tein kan hmuh bantukin tuzan caan zongah langhter ka duhmi cu kan nunnak ah nitin te kan nunnak ah Pathian dawtnak ka thei ee, Pathian duhnak ka thei. Kan ka chim hau lo, na nun in langhter, kan nun in langhter hna u sih. Pumpak pakhat cio nih kan nun i a lang lo si si ahcun, kan nunnak kan i nunpi lo si si ahcun, Pathian nih cun a kan dawt ee, a kan zaangfah ee, asinain a kan dawt ruangah cun pei Fapa Jesuh Khrih cu a kan pek cu nangmah le keimah kan tu dingah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si. Asinain cu peknak lawng cun a za maw ti cun za hlah. Cohlan zong a hau i cu kan cohlan cu cun nunpi zong a hau. I kan nunpi lo si si ahcun kan nunnak ah rocangnak in na ton caan a um lai. Cun asinain na nun na nunnak ah naa nunpi khawh lo si si ahcun pumpak pakhat cio nih kan khuapi vialte hna ngakchia bik in khuapi tiang kan zapi te nih kan nunnak he kan i chak hrimhrim a hau ti kha von langhter ka duh si. Hi cu ve bantuk kan caah kan nun ah Bawipa ai lawm maw? Bawipa nih a lawmhter thil hi kan khuami ngakchia bik in khuapi tiang nih kawl i zuam hna usih law nunpi i zuam hna usih. Cu nun cu pumpak pakhat cio nih i silchih in karhlan ding i zuam hna usih law kan khuami kan zapi te lungrual tein um hi kan herh hrimhrim ko. Lungrual cu teinak a si. Teinak kan hmuhnak dingah kan lung a hau ti kha tuzah caan ah kan sinah hrawm le cute cu kan chim kho lawng siseh law kan zapi te caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Tuzah caan ah kan piak bu mei Zapi dir in Pathian biakmi Bawipa.